Khulumkha, sari kaham takhuk bukhuk. Kha khlaio tini norokni din kaham no thangkha hinwi. Tini aswk kolokma to kok sana muchungya ang, tobo kisa koyekta update rinani bagwi ang teisa phai phirokha. Saimano kwbangma borok rok update ni bagwi naisingwi tongo tei kwbangma borok rok saimana muchungo se chwng nogo buphuru ma thangnai hinwi. Tabukni latest update to norok tini, miya chini Chief Minister ni je announcement norok khna khna je bahai je baire o je Tripura ni baire tongnai rokno Chief Minister funds ni theke tubujaknai hinwi. So tabuk porjonto chwng abono chini latest update chwng khnawi tongo, chwng naisingwi tongo. Tei extra kwtal phaikha hwnkhe chwng abo update rinai. So norok kisa tai kisasa khalogwi nasing tonglaigradi. Tobo hwnkhe tabuk tinini special announcement hwnkhe je Karnataka o tongnai rokni bagwi, specially Karnataka. So abo kisa note khlaidi, Karnataka o specially je tongnai rok kaisa Karnataka ni seva link o norok register ma khlainai je nogo thangnai muchungnai rok simi. Je nogo thana muchungya rok register khlaina nangya. O link o bahai khe register khlainai ang norokno tei kaisa video o phunugwi riwano. So abono norok naidi. Bumtwi khe register khlaina nang, baksa bo register khlaina rwngya ang saimano. Tei waisa koijao takhuk bukhuk song je norokni logi gana gini tongnai rok, je siya rok ba je saimanya rok, je borok smartphone use khlaiya rokno norok kisa help khlaidi. Kaisa mobile bai no kwbangma borok rok register khlai mano. Ang o link no tabuk o video ni logi share khlai rinai. Share khlaimani yagulo ang ani Facebook page o bo share khlai rwkha. Chini Bangalore Tiprasa hinwi kaisa je page tongmani Facebook o, o jaga bo ang share khlai rwkha o link no. O jaga ang duita link share khlaikha, kaisa khe Tripura government ni link, tei kaisa hwnkhe Karnataka government ni link. So, norok tamo khlaina nangnai hinkhe o duita website no kisa register ma khlainai. Saimano norok kwbangma hwnnai je koita jora jaga o register ma khlainai khe hinwi to kwbangma borok rok frustrate wngnai ba jolinai. Saimano takhuk bukhuk jolinai norok, chajakya wngnai koita jaga register ma khlainai hinwi. Tobo hwnkhe abo chini kahamni bagwi je chwng government ni theke update manwi tongo chwng abono ma khlainai. Tamni khe nangmani hinkhe chini si. Chwng se nangwi tongo hwnkhe so chwngno khlaina nangnai amo so ta joli di, ta sele di. Teisa register khlainani norok jodi register khlaiya kho hwnkhe, please thangwi register khlaidi Karnataka ni website o bo, tei Tripura government ni website o bo je kwtal launch khlaijak tongmani, ang swkango je 5 tarikh o launch khlai hwnwi rimani. Karnataka ni government ni link o register khlaimani pore bo norok SMS confirmation mannai, Tripura government ni link o register khlaimani pore bo SMS confirmation mannai. So SMS confirmation manmani pore o registration number hinwi phaiano, ba nini application number hinwi phaiano. O application number no norok save khlai narwkdi. Ta pokdi, application number tei ba registration number no save khlai narwkna ta pokdi, ba abono norok jeska phano yago twi tongna nangnai. Tamni hinkhe norokno swngwi mano, norok swngjagwi mano ki nini application number bwswk. Borok rok kwbangma borok rok register khlai tongo, tei thik thik khe register khlaina ta pokdi. Nini present address rok kaham khe swina ta pokdi. Bangalore o tongnai rok, Bangalore city o tongnai rok hwnkha hwnkhe Bangalore urban hwnwi city choose khlaidi. Tei Karnataka state hwnwi choose khlaidi, tabuk je present tongmani jaga o. Aadhaar card ba voter I card, jodi ID card enter khlaina nango hwnkha hwnkhe norok aro Aadhaar card ba voter I card rwdi, Aadhaar card kwrwi hwnkhe norok voter I card ni option choose khlaidi, aboni pore norokni voter I card, ID number, hai khe Aadhaar card ni ID number no enter khlai mano. So, amoro kaisa wngkha abo link ni bagwi kaisa tabuk khobor kaham, kok kaham khe tongmo se je chwng joto digiti support manwi tongkha, Tripura government bo tabuk to announce khlai rwkha, chi bo Tripura Chief Minister funds ni twi baire o tongnai rokno borok twi phainani phirogwi tlangnani Bangalore, Hyderabad, Chennai, Mumbai, Delhi, wherever, Kerala ni phano tlangwi mannai. Borok bo joto bebostha no try khlai tongo, bo khlainai, kha khlaio chini Chief Minister je mansak bo khlainai hinwi. Tabuk kok kaham wngkha hwnkhe chini Karnataka ni Chief Minister Yediyurappa bo tei waisa train chalo khlainani bagwi gosiwi rwkha tini. Miya jora twi je bo bondo khlai rimani bo tini gosiwi rwkha. Tabuk o same notice je state ni borok rokno rohorjakha. Tabuk Tripura government ni theke reply manani nasingwi tongo Karnataka government. Kha khlai abo khwna jora twino borok reply manano hwnwi, and Tripura government bo borok bai cooperate khlaiwi cholinai ano. So tei kisa tei bisi khe takhuk bukhuk song tei kisa sa khalogwi tonglaidi norok. Datino wngkha, datino nogo ma thangnai, bisi din balok lakha. Chwng je mansa khlai tongnai, bubagra bo je mansa khlai tongo, chini bubagra no belai belai no hambai. Chini bubagra bo aswk khe pressure ri tongo chini Tripura government no bo, je chini borok rok no phirogwi tlangnani bagwi je thangnai rok no, je thangna muchungjak rok no. So, belai no hambai ma rw phiro taisa bubagra, ang ani bwkha bai hambai rwo nono. Tabuk takhuk bukhuk song norok bo hambai ridi chini bubagra no, chini bubagra chini bagwi aswk khe khlai tongmani bagwi. Nai tongdi borok norok boni news bo nai tongdi, bo bubagrani update bo nai tongwi mano, bini yaktwi ang bo update rwnai, ba chini team ni borok rok, Tipra Mothani borok rok bo update ri mano. So, nai tongdi norok, o link ang je share khlai no tabuk, Facebook page o ang already share khlai rwkha. Ano Facebook o naituk mano norok Dinesh Debbarma hwnwi, hai khe Bangalore Tiprasa hwnwi Facebook page naituk di. Aro bo mannai tei o video jodi YouTube o norok nai tongo hwnkha khe YouTube ni description o naidi, description o ang o link rok no tei waisa paste khlai rinai. So please, khel khlai di norok ano boro link manai hwnwi call khlai swngnani nangya. Tamni hwnkhe norok ano call khlai manya phano wngwi mano, kwbangma call khlai tongmani bagwi khorok bwswkni call yachak mannai. Abo to kokni kok ang tei sai rw phiro. Tamo hwnkhe ang swng sao je norok o video no jodi nai tongo hwnkhe o video ni description tongano YouTube o hwnkha hwnkhe, hai khe Facebook o bo rwano, Facebook o hwnkha ang saka o update ri rwano o link ni upor o. Already ang link share khlai paikha Facebook page o. So norok ano naitugwi mano, norok ani bumkhang to sinio ano Facebook o naitukna thang hwnkhe. So je nukya video rok, je nukya rok no kha ang koijao chini tei oino takhuk bukhuk song je o video no nai tongnai rok no please, please share khlai di o video no jeswk mansak. Chini Tiprasa, chini Tripura ni borok rok bai share khlai di, jeswk phano mankha nwng Tripura ni borok hwnkhe se share khlai ridi, je bujinai rok share khlai di, bujiya rok, je bujinai rok bujiya rok no kisa bujogwi sai ridi bahai khe khlainai, yak bai yak rwlaiwi help khlai lai di each other, tei khoroksa borok no bo help khlai ridi, help khlaiwi je rwngya rok no bo help khlai ridi, je borok ni yago smartphone kwrwi no bo help khlaiwi register khlainani help khlai ridi, please, omo wngkha ani kaisa koimung, ano call khlai swngnani nangya je link borok mannai hinwi. Norok jodi link manya ano WhatsApp o text khlai mano, o link kisa rohor di hinwi, kintu ani yakni thani ni norok yaro response manani kisa somoi nangwi mano, because ang kwbangma messages porina nangwi tongkho, kwbangma message porite porite nini oro sokpaite sokpaite khwna phung aisiri siri jora phano wngwi thang mano. But tini ang hopung achugwi je message unread tongmani ang jotono read khlai bainai. Tei miya jora twi no de paikha, abo sudu tinini message simi around 800 messages tongkho pori bainani, 800 jonani. So ang ah jagao je link sannai rokno ang link rohorwi rwano ani yago je tongmani no. Tobo hwnkhe ani sudu aswkno koimung je o video nai tongnai rok please kaham khe naidi, description o tongnai tei waisa sai rwo. Description o tongnai o link kainwi no Tripura government ni link and Karnataka government ni link. Tinini bagwi khobor aswkno, ang bisik lok rwna muchungya, ang tei waisa jodi update kwtal mankha khe ang immediately no norokno inform khlai rwnai, tei kaisa video khlai ang tei waisa information rinani bagwi phainai. So kha khlaio norok ani video no nai tongnai seliya na ba, baksa bo hwnna khe o munis haino phai phano time pass khlai rok hinwi bono hinmano. Tabo khe ang bo je information manmani ang information no rwnani bagwi phaijago takhuk bukhuk song. Norok nai tongdi chini Bangalore Tiprasa channel subscribe khlai di, tai nini dol rokno bo sadi subscribe khlai di hinwi Bangalore o je tongnai rok khobor man tongnani bagwi, je Bangalore simi kya je whole Karnataka o tongnai rok khobor man tongnani bagwi, je smartphone gwnang rok je khobor man tongnani bagwi as soon as notification chwng update khlai mani loge loge notification manani bagwi subscribe khlai di, nini dol rokno bo sadi share khlai di jeswk mansak. Facebook ni borok rok Facebook o share khlai di, haikhe group tongo hwnkhe norok WhatsApp video groups, WhatsApp groups rogo share khlai mano. Aswkno belai belai no hambai tei waisa khulumkha jotono no kaham kheno tongo hwnwi kha khlaio, kaham kheno tonglai di, buji tonglai di, kha ta twi lai di, tei kisa sa kha logwi tonglai jaba di, tei waisa khulumkha, hambai.